Hello, ripengrang. Iasomani bako na·sim sakantikon rimchaksoa gitalgipa video-na. Indakeming ia application latest Teen Patti application ong·a. Da·o mangmang install ka·eming anga game kal·aha. 112-ko man·jok game kal·eming Teen Patti application-ko kal·eming. Ia Teen Patti-ko mangmang kal·eming ia Teen Patti-ko gital odina kal·bo man·telaia gital chakchakode install ka·daldalode kal·bona tiksi kal·bo. Unikode ripengrang ia application sign up bonus na·a 50-ko man·gen, 50-chin na·a sign up bonus man·gipachin na·a game-ko kal·e free kal·emingara amgenchim ong·ode 200, 300-rangona gadogenchim ong·ode na·a iako tangka add ka·na nanggen. Indakemingara amjagenchim ong·ode na·a simple kal·eming uninstall ka·e galataibo ia application-ko. Indakeming na·song nanggenchim ong·ode angni video-ni description-ni link-ko on·atenga, indakgipa namnamgipa application-ko na·simangna anga ra·baenga. Indakeming na·song ia sign up bonus man·giminko na·song amja ong·ode kal·emingba bon·ateming uninstall-ba ka·e galataibo. Indiba na·song 400, 500 ong·ode tangka add ka·na gita nangtelaia, withdraw ka·na gitade tangkade add ka·na nangtelaia ripengrang ne. Indiba angade withdraw ka·gnok, da·o 100 withdraw ka·na man·a, indakemin tangka add ka·gnok angade. Tangka add ka·eming withdraw ka·e ra·gen ia application-niko. Indakeming ripengrang na·song tangkarang bang·e man·genchim ong·ode tangka add ka·naba man·aia. Da·o 100 add ka·ode anga 112 man·gen. Angna profit-de re·baenga. Da·o changgni changgittam kal·emingara. Indakeming angni game kal·giminikosa man·ade man·telaigen. Indakeming register ka·ani process namen easy pitanga. Na·simang kal·chengna gitade na·song iako kal·na gita nanggen. Teen Patti-ko kal·na gita nanggen. Ia Teen Patti-ko mo. Teen Patti-ko kal·genchim ong·ode a·bachenge install ka·chengaon na·a tiktak name kal·grika ong·ode nang·na name name ga·akagen. Indiba a·bachengaon na·a install ka·chengmitingon na·a kal·ja ong·ode, install ka·chengmitingon na·a kal·ja ong·ode amjane. Indiba install ka·chengaon nang·nade name name on·gen. Uni giminsa sign up bonus-chi man·na gita joton ka·rikbo. Bang·e game-rangko kal·e man·na joton ka·rikbo. Anga da·o nibo dikdiksa mangmang da·alsa mangmang anga install ka·a ia application-ko, unon 112-nikode man·rikaha. Unikode ripengrang nibo iano bang·a option-rang gnang kal·anide, mingsni option-rang gnang, point rummy, single patti ingipa donga. Indakemingara ia three patti joker, unikode ianoniko angni namnikgipao kal·na gita man·gen. Jedake angni namnikgipade ian ia andar baharan ong·aia. Angni namnikbatsranggipade. Unikode angade iakode kal·a dongkuja, indimangba ia Teen Patti-kosa kal·kuenga. Unikode ripengrang, na·song install ka·maniming sign up bonus-ko kal·e ka·na gita man·gen, ia chibak nikenggen. Iano bonus ingipako nika, ianon na·a claim ka·na gita nanggen. Uni ja·mano install ka·anin na·a 50-kode man·aigen. Uni ja·mano na·a withdraw ka·na gita iano 100-an withdraw ka·na gita man·a ripengrang ne. 100-an withdraw ka·na gita man·a nibo. Iano KYC submit ka·na gita nanggen, nang·ni bank account-ko anga submit ka·, da·o iano semanaha. Angni bank account, unikode nang·ni biming, email, gimikko submit ka·na gita nanggen. 100, 500, 1000 ong·a na·a withdraw ka·e ra·na gita man·gen ia application-oniko. Unikode iano weekly reward donga. Weekly reward-ara iara VIP na·a kal·genchim ong·ode, ba na·a weekly na·a recharge ka·genchim ong·ode, nang·na tangka nita bonus-rangko, ia bonus-rangko man·gen, ripengrang ne. Unbaksanaba iachi na·song nikenggen, ia lucky win gipa nikenggen, na·a ino recharge changsa mangmang ka·genchim ong·ode, 100 mangmang recharge ka·genchim ong·ode, changsa na·a lucky win ba lucky spin-ko na·a man·skagen. Unikode dingtang dingtang iano nianirang gnang. Chanchichipe, ia welcome gift inggipa nikenggen. 500 na·a tangka add ka·genchim ong·ode na·a 700 tangkako man·gen. 700 tangkako na·a game kal·eming aro withdraw ka·pilna gitaba man·taigen. Unikode ripengrang, na·simangna recommend ka·enga free bonus man·gipachin na·song kal·bo. Free bonus man·gipachin kal·eming na·songara man·jaha ong·ode uninstall-ba ka·e galataibo aro man·genchim ong·ode na·a tangka add ka·emingba na·a withdraw ka·e ra·na gita man·gen ia application-oniko. Unikode iachi nikenggen ia noksikchi free 200 ine seenga. Nang·ni ripengskana share ka·e kamaigenchim ong·ode na·a ia application-nikoba bang·a bang·gija commission-rangkoba na·a man·gen. Unbaksana iachi seed up ingipako na·a nikenggen, iako maidakgipa ian niatna angaba open ka·a dongkuja ia seed up ingipako. Ia nina. O, ianode na·a music-ko off on ka·na sikenchim ong·ode ianon man·gen. Unikode anga iano sindibate nina, ianora mai rokom ong·gen. Ia nibo. Na·a tangka add ka·genchim ong·ode, 100-ni tangka add ka·genchim ong·ode, na·a 150-ko man·gen, 300-ni ka·genchim ong·ode, 330 man·gen. Unikode na·simangna anga tangka add ka·anikode recommend ka·na gita sikenga, sign up bonus-in kal·bo, aro sign up bonus-chi kal·mitingo amjagenchim ong·ode na·a joljol uninstall ka·e galatebo. Unikode ia active video-ra mai dakgipako janapon niaskana. Ia active video-ba da·sion maba gnangamo ia active video unikode. Unikode iachi bonus ingipao na·song niaskana da·ode. Iachi bonus ingipao niskana. Ia bonus inggipara, da·sioba iakoba talatjok da·sion mo. Indakeming ripengrang na·song iako share ka·e kamaina sikenchim ong·ode share ka·eba kamaina gita man·gen. Unbaksanaba iano KYC na·song submit ka·na siken, KYC na·song submit ka·jaoba ong·aigen. KYC submit ka·ja ong·genchim ong·oba withdraw ka·nade man·aia bang·a tin patirangan. Anga an·tangde KYC-kode submit ka·rongbaja. Indiba badiaba nangchongmotgiparangosa ka·aia. Nangchongmotgijagiparangode angade KYC-de submit ka·ja ripengrang mo. Unikode na·song share ka·e kamaina sikenchim ong·ode na·song share ka·e kamaibo. Jedake YouTube-o share ka·ani platform application-rango, jedake Messenger, Facebook, WhatsApp, indake dakgiparango na·song share ka·emangba kamaina gita man·gen ia application-oniko. Unikode ripengrang, da·alni video-de ian ong·ainoka, na·song ia application-ko install ka·mangmangeming, na·song bonus-chi kal·eming uninstall ka·e galataibo ia application-ko. Na·simang sakantikon mitela ia video-ko nianigimin. Bye bye.